aadressid on kõik siis sellised , et ees , esimene ots on kõigil sama , eks ole , VHTK.LOE , HTK on Haridustehnoloogia Keskus Tallinna Ülikoolis . ja siis järgi tuleb digitaru , et see on siis selle WordPressi instantsi nimi . ja siis igaühe järgi on siis selle konkreetse õpiku veebiaadress , aga õpikud ise siis nende , ütleme ka peatükkide pealkirjad , et nad on kõik sellised noh , inimkeeles , et võid isegi tuletada endale . no näiteks see ülesanne , mis ma teile annan , on , eks ole , siit disainikursuselt . ja ta on siis persoonade ja stsenaariumide kohta ja siis see tähendabki seda , et sinna kaldkriipsu disaini järgi tulebki persoonad ja stsenaariumid ja niimoodi teda üles leiategi , et isegi kui meelest läheb ja brauser peab ta niikuinii meelest , et kui korra seal käinud juba olete . sõltub brauseri seadistusest . kuidas , et ? sõltub brauseri seadistusest . kui palju sa endast maha jätad . just , jah , just , see on see paranoia taseme reguleerimise küsimus , jah . aga tegelikult on see , et küsimus nende valikute digiõpikute kohta , mida ma küsin , olen küll varem mitte sinult , vaid nüüd olen teiselt isikult . ja täna tuli ka korra teemaks e-paab ehk siis e-raamatu formaat . võib-olla ka täiesti mingisugune PDF , aga oluline minu jaoks , ma ei tea , võib-olla teiste jaoks on see , et saab sinna märkmeid juurde kirjutada ja sõsida . et nagu vanasti tõi paberi peal , ma tahaks nüüd kindlasti ka mujal seda teha , et . just sellepärast me selle platvormi valisimegi ja sellest ma just kohe hakkangi rääkima . nii et põhimõtteliselt , kui te ei ole veel enne katsetanud , eks ole , siis bookmarkige endale kuskil need ära . et noh , nagu ma ütlesin , see on hästi loogiline . digitaru on meil selline nagu koodnimetus , me kasutame vahelduse mitsi , mõnikord kasutame GIMF ja mõnikord kasutame digitaru . et üldjuhul me seda digitarut kasutame rohkem selle kuuenda kursuse puhul , kus nad siis need kõik need valikkursustel omandatud teadmised nüüd rakendavad selle digilahenduse arendusprojektis . aga noh , mõnikord me kasutame ka terve selle kontseptsiooni kohta digitaru lähenemist , sest see oli meil , kui mäletate , seal oli neli stsenaariumit , eks ole , status quo pluss ja nii edasi ja siis me vahepeal kasutasime , kas siis Garage 2020 või digitaru selle kontseptsiooni nimetusena . nii et sinna selle külge ta jäi nüüd jah , nii . digiõpiku platvorm . meil oli enne selle projekti alustamist just lõppenud digiõppe varamu projekt , ma ei tea , et kas te sellest ilmselt olete ka kuulnud . vot kui valmis sai e-koolikott , see on siis selline koht , kus leiab täna siis kõige kergema vaevaga riiklikule õppekavale vastavat õppematerjali üldhariduskoolides just . siis sellega oli see jama , et sinna automaatselt kandusid üle kõik need vanad materjalid , mis olid koolielus , niimoodi lingi tasandil . aga oli selge , et terve hulk õppekava valdkondi oli katmata ja siis sellepärast siis Haridusministeerium kuulutas välja riigihanke , et terve gümnaasiumi riiklik õppekava katta interaktiivse tasuta avatud litsentsiga õppematerjalidega . noh , Tallinna Ülikool siis tegi pakkumise kuuest ainevaldkonnast neljas sinna digiõppe varamu hankesse . me katsime ära siis matemaatika , loodusained , sotsiaalained ja kunstiained , katmata jäid emakeel , kirjandus ja võõrkeel . sest me ei leidnud eksperte , kes oleksid olnud nõus selle asja ette võtma . see oli meeletu logistiline ülesanne , 120 õpetajat palkasime neid materjale koostama . no te ise kujutate ette siin , noh , te küberkaitses tegite ühe 35-tunnilise kursuse materjalid , meie selles GIMF-is tegime viie kursuse materjali , aga ainuüksi matemaatikas on riiklikus õppekavas 29 kursust . pluss loodusainetes 23 , sotsiaalainetes 19 ja nii edasi , see on ligi 100 kursust . ja noh , ühe aastaga pidi see tehtud saama , see on päris karm logistiline harjutus . ja me tookord ehitasime selle üles platvormi peale , mis oli siis noh , üks oli selge , et me juba ammu otsustasime ära , et me kasutame H5P-d . võib-olla olete kuulnud sellest , et need , see on interaktiivsete harjutuste siukesed koostamise mallid , mis on HTML5-s tehtud , mitte Flashis . ja siis võimaldavad hästi kiiresti õpetajal , kes programmeerimisest mitte midagi ei tea , teha mingi näiteks drag and drop harjutus . niisugune , mis töötab igas brauseris . ja neil on seal kuskil 40 seda ülesande tüüpi , et
kes teist on huvitatud , haavisb.org on see koduleht , kus te saate konto teha ja siis katsetada neid 40 tüüpi . Haavisb eripära on see , et ta ei ole iseseisev tarkvara . Haavisb on ainult esituskiht , üks osa , väike niisugune lisamoodul , kas WordPressile või Drupalile või Moodle'ile . ja siis nad risti töötavad , see tähendab , kui sa oled endal need materjalid teinud WordPressi otsas , sa saad , igaüks , kes neid kasutab seal , saab salvestada selle ja laadida selle üles enda Drupalisse või Moodle'isse ja seal töötab edasi samamoodi . et miks me valisime Haavisb ? Haavisb suudab tekitada õpianalüütika jaoks kasutusandmeid standardsel moel . et õpianalüütika , see on niisugune rahvusvaheline tehniline standard õppija interaktsiooni järgimiseks ja jälgimiseks ja salvestamiseks . selle nimi on XAPI , Experience API , mis ükstapuha , mis keskkonnas , kus sa tegutsed , Facebookis ka saab selle kätte , ma ei tea , Youtube'ist ja nii edasi , nii edasi . et kus iganes õppija mingi klõpsu teeb , et siis sealt peaks saama kätte siis standardses vormis selle interaktsiooni kirje , kõik need kirjed igalt poolt kokku koguma ühte kohta , siis saab nende baasil tulevikus hakata tegema õpianalüütikat , ehk siis näiteks mingi diagrammidena näitama , et kuidas sul läheb võrreldes sinu klassikaaslastega või õpetajale , terve klassi vaade või ma ei tea , õppematerjali autoril näiteks vaade , millised ülesanded hästi toimivad ja millised ei toimi . nii et selleks , seetõttu me kasutasime , meil oli otsus tehtud , me kasutame Haavisb-d , nüüd on , oli küsimus , mille otsa me selle Haavisb paneme ? nagu ma ütlesin , kolm varianti ainult on . WordPress , Drupal , Moodle . Drupalit me just kasutasime . me läbi suure valu ja vaeva saime selgeks kõik Drupali eelised ja puudused . ja siis me mõtlesime , et noh , kui meile antakse võimalus nüüd õppida ja katsetada , siis noh , teeks nüüd seekord millegi muuga . ehk siis , kas Moodle'iga või WordPressiga . mõnes mõttes oleks olnud loogiline Moodle  minul on kogemus olemas akuga , siis kui oli arvuti kasutamine uurimistöös , riigihange , siis nõuti , seal nõuti niimoodi , et peab valmima paberõpik , digiõpik PDF või e-book kujul ja seesama asi veel ka Moodle'i kursusena . ühesõnaga , et need peatükid lapitud Moodle'i sisse ja ülesanded kõik sinna juurde tehtud , nii et ülesandeid saab seal Moodle'i sees sooritada . Valu ja vaev , kõige hullem oli see , et kui ma lõpuks selle Moodle'i kursuse valmis tegin , noh , kes on teist Moodle'it kasutanud , tõstke käsi . no siis te teate , kuidas see asi käib . sa teed Moodle'i kursuse valmis , oletame , mina teen riigihankega , ma teen selle valmis , kõik saavad külalisena sisse logida , näevad , kuidas see kursus on üles ehitatud . nüüd üks nendest , kes külastab , on üks õpetaja , kellele see asi väga meeldib . What next , mis ta järgmiseks teeb ? ta ei saa oma õpilasi sinna sellele minu Moodle'i kursusele ju tuua , eks ole , sest see on Tallinna Ülikooli Moodle'is , eks , nii . ja , kuidas ? loogiline on , et mina , eks ole , kes ma olen selle kursuse admin , ma teen sellest selle Moodle'i eksportfaili , eks ole , selle zip-faili , riputan selle faili üles , eks ole , ja tema leiab mitte midagi muud teha , kui ta läheb oma Moodle'isse sisse adminina või noh , õpetajana ja impordib selle kursuse ja plaksti , see kursus arutab ennast seal laiali , õige struktuuriga ülesanded õigetesse kohtadesse , võib-olla muudab veel kuupäeva või midagi seal ära , eks ole , aga kursus töötab kohe . ma riputasin selle üles Aku kodulehele aku.opetaja.ee , ma panin sinna Google'i Analyticsi külge , et saada teada , et kui sajad õpetajad hakkavad seda nüüd alla laadima . siis ma unustasin selle ära ja külastasin seda järgmine kord 4 aastat hiljem . seda oli alla laetud , pakkuge mitu korda . 2. 2 korda , ei , mina ei laadinud , ma just otsin meelega niimoodi , et mina seda ei klõpsanud , aga 2 korda ja ma nägin ilget vaeva sellega , mul kulus tunde ja tunde , et see Moodle'i kursus ilusaks teha . nii et ühesõnaga , kuna mul oli niisugune kibe kogemus selle akuõpiku pealt , siis mina nagu hakkasin signaale andma kolleegidele Tartust ja Tehnikaülikoolist , kellega koos aru pidasime , et äkki see ei ole hea idee . seal on veel teine puudus , mis puudus Moodle'il on . oletame , et te võtate selle kursuse
ja hakkate kohandama seda. Ma ei tea, mis põhjus, näiteks on vaja mahukamaks või kuidagi teisiti või teil on mingid ideed, kuidas seda kohandada. Te kohandate ära ja siis hakkab jälle see jama pihta. Või näiteks oleme meie teinud vahepeal piloteerimise ja siis piloteerimisele uue versiooni. Me muudame seda master versiooni, aga nüüd koolides on juba läinud liikvele see vana ja vigane versioon, eks ole, mis oli enne piloteerimist. Ja siis keegi ei viitsi seda enam ära vahetada ja ühesõnaga tekivad siuksed jamad. Ja siis osad, kellel ei ole näiteks Moodle kontot või kes tahaksid näha, et mis seal Moodle kursuses toimub, näiteks mingid IT-sektori tüübid või lapsevanemad või niimoodi, nendel pole Moodle kontot, nad ei näe, mis seal sees on. Et seetõttu me mõtlesime, et Moodle ilmselt ei ole hea idee, et otsustasime, et õppematerjalid või sellised digiõpik peab olema väljapool Moodle'it kindlasti. Mingid tegevused võivad Moodle'is sees toimuda, no kui sul on õpilastega need ülesanded vaja kokku koguda, selle võib Moodle'isse jätta. Aga õppematerjal on vabalt kõigile kätte saada. See tähendab, et Drupali võtsime juba enne maha plaanist, nüüd võtsime Moodle'i ka maha, järele jäi WordPress. Kolleegid mul, kes haldamisega tegelevad, muidugi leidid seda põhjust, miks WordPress ei ole väga hea idee. No, küberturvalisuse inimestele võib, on see teada asi, et milline on maailma kõige rünnatuim lemmik selline õppeplatvorm. No võtta teate, kuidas hundid õpetavad oma kutsikaid murma, lambaid, eks ole, niimoodi massiliselt seal, siis kui nad jõuavad teatud ikka, eks. Siis häkkerid õpetavad, noori häkkereid murdma WordPressi loomulikult. WordPress on esimene selline koht, kus käe valgeks saab. No jah, aga see selleks, kuna meil need teised kaks olid juba maha tõmmatud, siis ei WordPressi peale. Nii et WordPress plus HVSP. Aga siis me hakkasime vaatama, et kuidas seda kombot tehakse ja avastasime, et enamik, kes teeb WordPress ja HVSP kombot, paneb sinna veel ühe asja vahele. Ja see on Pressbox. See on WordPressi tasuta laiendus, mis võimaldab siis selle veebis nagu nii-öelda raamatuna üles ehitatud asja eksportida offline e-raamatuna, digiraamatuna, e-pubina või PDF-ina. Et see funksionaalsus on meil alguses peale olnud laual ja realiseeritud, lihtsalt seda ei saa praegu teha suvaline külastaja. Et see eksportimise võimalus on praegu seal nii-öelda admini köögi poole peal ja siis kui me oleme lõpetanud nüüd nende materjalide silumise, siis me teeme kenasti nendest need e-pub eksportid ja riputame sinna samasse avalehele välja ka, nii et igaüks saab neid üles omale laadida ja lugeda oma e-raamatu lugejaga. Vat! Kõik ei ole nii ilus ja roosiline, eks... HVSP ja teised interaktiivsed harjutused ei kandu kaasa. Et nende kohab seal jääb selline kast, millel klõpsates avaneb see siis webibrauseris see asi, juhul kui sul on internetiühendus olemas sel hetkel. Mis üles see HVSP ei kandu üles, aga sellisesse kohta on, kui on selline tore programmi, milleks salvestada backti või taustale, ei, see ei tööta, seepärast, et HVSP ei ole ainult frontend. HVSP on suurem osa asjast toimub tõepoolest frontendis HTML5-es, aga ilma backendit ta ei toimu. Nii et ütleme niimoodi, et e-pubi saab sealt kätte, aga ütleme siis nende interaktiivsete harjutuste koha peal tekivad sinna ainult linkid, isegi pilti ei ole. Aga jah, et me nagu eeldasime, et võib olla päris palju selliseid, kes tahavad näiteks bussis või kuskil niimoodi lugeda seda, kus nad on offline olukorras. Et see variant on olemas. Kas on teil mingid küsimusi veel selle õpiku platformi tehnilise lahenduse kohta? Forgid. Me ei ole seda arutanud. Et ütleme niimoodi, et meil on natuke erinevad seisukohad forkimise osas. Teate, mis on forkimine, jah? Fork on hard versioon siis tarkvara arendajate keeles. See tähendab seda, et kas me lubame võtta selle õpiku lähte
teksti , mitte ainult teksti siis , vaid noh , lähtekoodi põhimõtteliselt . ja seda siis näiteks teie oma WordPressi instantsi peal toimetada ja muuta . et hetkel on vastus ei . aga ei ole välistatud , et see vastus muutub aja jooksul . et katsetage ära ja esimeses nüüd selles laines , mis nüüd need , kes käivitavad sel õppeaastal nüüd need valikkursused 5 tükki . et siis ütleme niimoodi , et me sel aastal veel tahaks koguda teilt tagasisidet selle kursuse lõpul läbiviidava ankeetküsitlusega ja siis vabalt meile saadetavate , autoritele saadetavate meilidega , et nagu te midagi näete , kus on midagi laita või soovitada , siis kohe võtke ühendust nende autoritega , õpiku autoritega . ja siis me teeme järgmisel suvel järgmise silumisringi ja võib-olla siis selleks ajaks oleme me siis nuputanud välja selle variandi , et kuidas siis lubada fork ida , sest noh , minu põhimõte on igal juhul alati olnud avatus ja selline vaba evolutsioon , nii et isegi kui lõpus on niimoodi , et tartlased näiteks võib-olla ei taha , eks ole , enda õpikut häkkida lasta , et siis vähemasti me need Tallinna poole õpikud küll kindlasti järgmisest suvest muudame kättesaadavaks eksporditaval ja muudetaval kujul . aga siis see tähendab seda , et te peate ise kuskile püsti panema sellesama tordi , eks ole , et WordPress alla teatud kindla versiooniga WordPressi , millel on muidugi veel teatud kindla versiooniga PHP-d ja MySQL-id all . ja siis sinna peale teatud kindla versiooniga Pressbooksi moodul , mis on tasuta . ja siis H5P , mis on ka tasuta ja open source . nii , ei ole rohkem küsimusi . kuidas ? jah . kas on plaanis trükkida vene keelega ? on tulnud küsimusi ja Ludmilla ja Julia on küsinud . ei ole sa ainuke üldse mitte . no ütleme niimoodi , et Eesti riigi hariduspoliitika praegu kisub suure hooga sinna ainult eestikeelse kooli suunas ja selles valguses nagu on kaheldav , et keegi riigi rahadega tahab sihukest asja toetada . aga nagu me oleme näinud , Eesti venekeelseid koole tihtilugu see üldse ei takista . Julia on varem ka võtnud mingisuguseid minu eestikeelseid asju ja niimoodi umbes ühe nädalavahetusega vene keelde keeranud , et sellega ei ole mingit probleemi . kõik need õpikud on avaldatud Creative Commons Attribution litsentsi alusel . teate , Creative Commonsil on erinevaid piiranguid võimalik juurde panna , eks ole , share alike , non-commercial , no derivatives , me oleme kõik need asjad sealt ära kukutanud , me oleme ainult ühe kohustuse jätnud kellele iganes , kes tahab häkkida neid meie raamatuid . Te peate viitama esialgsele autorile , kõik kogu muus , ma isegi ei ütle , kuidas te peate viitama . piisab , et te kuskil seal alguses ütlete , muuseas see osa sellest minu materjalist põhineb , vot Priit Tammetsa õpikul see ja see . või piisab ainult lingist ka näiteks . nii et kui sa leiad endale mõttekaaslased , kes niimoodi tasuta tööna , kogukondlikult talgutööna ära teevad , laske käia , väga teretulnud . kui muuseas isegi , nagu ma ütlesin , et kuna seal ei ole non-commercial seda klauslit juures , siis te võite teha väikese idufirma ja üritada seda Venemaale maha müüa . ma võin juba anda 10 kooli Venemaalt , kes tahaksid selle järgi õpetada . ja nad on nõus maksma . ei noh , nagu ma ütlesin , nad võtavad teilt ainult selle osa , kus õpetatakse nagu häkkimisvõtteid . Ja materjalid küberis on kõige rohkem vaates , kui on ta venekeelne . Ei , nad lihtsalt käivad jälgimas , mis tehakse . Hiina . ma olin mingil konverentsil Hiinas Guangzhou's , mis on Hiina suuruselt kolmas linn ja seal nende ühes suuremas ülikoolis
Nad võtavad igal aastal vastu mingid 50 uut doktoranti arvutiteaduse erialal, maksavad stipid, elamiskulud, värgid, kõik, et hästi palju üle maailma tuleb sealt, kõige targemad ajud võetakse vastu sinna. Nendest 90% õpib mida? Andmekaevet. No, et miks siis? Et, no, et see peab mingi point olema taga, et see läheb ju nagu otse tööjõu turule, eks, et neil peab seal midagi teha olema seal. Ja järgmine päev ma sain teada, et noh, kõik ju teavad, eks ole, et kui sa oled Hiina, siis sa ei saa Google'it kasutada seal, eks, et Google'i see teenused kõik on kinni ja siis sa pead mingi erilise mingi VPN-keemia leiutama, eks ole, et see googeldada saaks, et me oleme ju sellega harjunud, et kui me ei saa googeldada, siis meil oleks nagu parem käsi selja taha seotud, eks. Siis ma avastasin, et kui ma ossin endale Hiina kõnekaardi, kus oli siis see data ka peal 3G ja panin selle enda telefoni, siis seal on kõik lahti. Googelda terviseks, nii palju kui tahad. Muidugi ma pidin oma passi anma siis, kui ma ossin selle SIM-kaardi. Ja mis siis edasi juhtus? Neil oli kõik minu passi andmed. Nii kui ma selle telefonis sisse lülitasin, neil oli lisaks sellele ka minu geograafiline asukoht. Ja siis loomulikult võid googeldada. Siis vastupidi, siis on väga tore, kui sa googeldad. Ja siis keda on sul vaja järgmiseks? Sul on andmekaevajaid vaja, et teada saaks, kes millal mida googeldas. Sest arvutis seda ei saa, eks? Aga kui sul on passi andmed, panga andmed ja geograafiline asukoht, siis isegi Hiina valitsus lubab googeldada. Ja, nii et siuke lugu. Aga Venemaal, ma arvan, et Venemaal on niimoodi, et kes nüüd iljuti andis mingi intervju, et mingit informaatika magistrandid kuskilt seal Krasnojarskist või kuskilt mingist väga tugevast ülikoolist seal Siberis. Et ütlesid, et pooled nende kursakaaslased lähevad tööle julgeolekus peale lõpetamist. Nii ongi. Okei. Aga nüüd enne, kui ma juhatan selle järgmise ülesande sisse, siis veel üks probleem, mis meil tekkis selle KINF-kontseptsiooniga. Et nagu mäletate, et meie see kontseptsiooni alustala oli siis see, et me ei õpeta kõiki kohustuslikus korras programmeerima, vaid me tasakaalustame selle computational, ehk siis algoritmilise mõtlemise, design mõtlemisega. Aga me ei tasakaalusta seda üksik isiku tasandil. Me tasakaalustame selle tiimi tasandil. Sest tiimil on vaja, et sul oleks seda olemas nii design mõtlemisega tüübid, kui ka programmeerijad. Ja selle koha peal meil tekib probleem riikliku õppekava formaadiga, sest riiklikus õppekavas teadu pärast, mis on väljundi põhine, on sõnastatud õpitulemused iga kursuse ja iga kooliastme ja ma ei tea millegi veel jaoks, eks ole, üldpädevuste jaoks ja nii edasi, nii edasi. Kõik need õpitulemused on sõnastatud individuaalselt. Kuidas seda lahendada? Teine asi, mis meil kohe alguses tekkis, kui me selle idee välja käisime, et meie selle KINF-i kontseptsiooni aluseks on siis see koostöös läbi viidav rühmatöö, mille väärtus muutub suuremaks ja õpilaste motivatsioon ka kasvab, juhul kui nad selle baasil saavad ära kaitsta oma uurimistöö. Ja kuigi riiklik uurimistöö juhis annab täis vabaduse teha uurimistöö asemel nii praktiline töö kui rühma uuring, kui rühma praktiline töö, kõik on lubatud, siis koolid on sinna juurde kirjutanud enda kooli uurimistöö läbiviimise eeskirja ja seal selle võimaluse kinni keeranud. Et seal tihti lugu hästi paljudel koolidel on sisse kirjutatud, et uurimistööd viiakse läbi individuaalselt. Ja kõigil ei ole, aga päris paljudel on ja siis neil on antud sinna ka mingid piirangud ja põhiliselt need ühesõnaga loodud selline mulje, et see uuring üldjuhul on kas referaat või küsitlus. Eks? Ja siis sellest vaatenurgast tundub, et nagu see meie selline tarkvara arendusprojekt nagu ei sobi sinna. Nii et, ja milles on probleem? Õpetajad ütlevad, et aga kuidas ma hindan? Et mul on lihtne hinnata, kui üks õpilane ise, eks ole, failis seal oma selle uurimistööga, et siis ma panen talle 3 ja ongi kogu moos.
aga kui mul teevad neli väga erineva taustaga tüüpi teevad seda tarkvaraendusprojekti ja ma ei näe sinna sisse , eks ole , et ja eriti kui ma ise ei oska programmeerida , ma ei näe , kui suur oli see programmeerija panus , kui suur oli disaineri panus , kui suur oli testija panus . ja see sõltub üldse mitte nii väga enam minust , vaid sellest , selle rühma enda sisesest keemiast ja ma ei tea , sajast muust asjast veel , eks ole , mis ei ole väga lihtsalt kontrollitavad , et siis kuidas ma , millised on reeglid , mille järgi ma ütlen , et sina saad viie , aga sina saad kolme , täpselt sellesama projekti eest . nii et see probleem on meil nagu endiselt püsti ja ausalt öeldes me tahaks siit teie nende esimeste katsetajate lihtsalt kogemusi ja niisuguseid ettepanekuid , soovitusi , et mis teil toimis , mis teil ei toiminud , kui palju saab seda kuidagi ühtlustada . Kas võiks toimida ka niisugune asi , et annamegi rühmale kõigile täpselt sama hinde või teeme need arvestatud , mitte arvestatud , ma ei tea , kas on lubatud uurimistöö puhul ? peab olema hinne , jah . noh , siis noh , ütleme niimoodi , et saavad kõik ühesuguse hinde , aga siis kuskil mingisuguses kommentaaris on lahti selgitatud , eks ole , või on näiteks rühma enesehinnang , kus saab pildi klaariks , kes kui palju panustas . hindamisest saab ju kasutada ka mingit protsessi hindamist , eks ole . muidugi eeldus on , et juhendaja nagu umbes millestki arugi kasvõi natukenegi saab , eks ole . ehk siis seda protsessi hinnata , et noh , kasvõi tähtajaliselt või sellest , et kui palju konkreetne inimene juhendaja ja kaaslastega suhtleb , et kasvõi selliselt sellesse protsessi anda mingisugune lisahinnang . me ka mõtlesime . üldse üks ei pea tähtaegadest üldse kinni , ta saab nende teemadest nullpunkti . teine vastupidi , suhtleb väga hästi , peab tähtaegadest kinni , saab maksimumpunkti ja seal tuleb lõpp sellesse kindlasse erisus sisse . Meil olid samasugused mõtted , et me mõtlesime , et . mida õpilased ise enesehindamisel kasutavad , siis nad ise on ju kõige ausam . täpselt . aga kui tekib see olukord , et nad on pandud kokku sedasi , näiteks kohustus korras kokku pandud ja juhti kiusatakse , siis seda sa sealt välja ei võta ja nad alustavadki lõpuni seda ühte inimest , kui õpetaja ei saa aru , siis see üks kukubki läbi , sellepärast tegelikult on muud asjad , et seal on nagu omad ohutegurid juures . ja sellepärast me mõtlesimegi , et selles projektis peaks olema mingisugused verstapostid vahel , kus õpilased peavad midagi esitama ja see midagi on selline , et ta sisaldab komponenti igalt ühelt . ja siis see muutub kuidagi nähtavaks . teine asi , mis me mõtlesime , on see , et me soovitaks koolides selle projekti haldamise jaoks kasutada mingisugust keskkonda , mis võimaldab teha kasutusstatistikat . et kui ikkagi näiteks üks rühmaliige on ainult korra kuus sisse loginud , piilunud ainult , eks ole , ja esitanud ei ole midagi , ühtegi task'i ei ole endale assign inud või on , ei ole aktsepteerinud või on esitanud asjad nagu peale tähtaega , mis on seal task idel antud , et siis see võiks nagu silma hakata . näiteks Trello puhul seda saaks teha , sest noh , et Trellot on suht lihtne kasutama hakata , et seal polegi mingit õpetamist vaja , seal on tavalised , eks ole , to-do'd , õpilased ise panevad neid no, või noh , projektijuht haldab neid , eks . noh , koodi poole peal on lisaks sellele tuleb juurde GitHub , eks ole , sest kõik asjad , mis nad toodavad , on GitHubi , nendel on kohe küljes , eks ole , kes millal laadis , eks ole . nii et noh , ütleme nii , et me seda lukku ei lööks , aga me ootaks siin teiepoolseid siukeseid põnevaid katsetusi ja võib-olla isegi õpilased oskavad midagi soovitada , aga kindlasti ma lisaks selle rühma enesehinnangu sinna lõppu , et rühm peab ise ausalt analüüsima , reflekteerima , milline oli iga õpilase panus . kuni selleni välja , et protsentuaalselt hinnata . sest noh , kui nad algusest peale teavad seda , siis ma usun , et äkki nad lõpus suudavad seda rehkendada , kui nad projekti alguses teavad , et nad peavad lõpus andma selle protsentuaalse hinnangu igaühe panuse kohta , pluss siis ka refleksiooni , et mida ta päriselt tegi ja siis statistika sinna , et see tegi nii mitu ticket'it , lahendas ära , see tegi nii mitu to-do'd , eks ole . noh , seal on see jama , et need tööülesanded on erinevat tüüpi , üks kirjutab koodi , aga teine teeb kunsti , disaini , eks ole . ja kolmas üldsegi ainult teeb suuga tööd , sest ta juhib kogu aeg , eks ole , näiteks . aga ega , sest ta sellepärast töökoormus võib tal isegi kõige suurem olla , eks ole , tema võtab kogu stressi enda peale , eks sellel juhil . ja MIT-l veel juhtnik , kui
ühe mehe töö , teise mehe töös , kes ei ole arendajasse . vot täpselt , et sina ei ole süüdi , aga sinule pole sisendit tulnud ja sina ei saa oma tööd sellepärast teha , sa tahaks teha tähtaegs . jah , aga vot sellised asjad ongi , et tuleb dokumenteerida , sest tegelikult suuresti nad just seda seal õpivadki . et see on minu kogemus sellest Samsungi digipassi projektist . peamiselt nad õppisid seal rühmas koos töötama . see prototüüpimine ja see , mis nad seal tegid kõik digipoole peal , see oli noh , niisugune , et lõbus oleks , ütleme niimoodi . aga tegelikult õpiti koos töötama . jah . nii , kas teil on muidu veel mingisuguseid ideid , et kuidas võiks seda , sellest probleemist üle saada , et meil on erinevate rollidega meeskond , aga lõpuks peab igaüks saama individuaalse hinde . ei ole rohkem . no igaüks võib ka , ütleme nii , et nad kui hakata nüüd vahepeal mingeid ülesandeid või asju välja võtma , eks ole , siis igaüks kirjutab seal enda mingi tegevuste ja asjade kohta mingi analüüsi , mis läks hästi , mis läks halvasti , mis oli raske , mis ei olnud . et sealt on ka võimalik tegelikult välja lugeda , et kui palju õpilane seal üldse sees oli või ei olnud . noh , puhtalt see nii-öelda individuaalne eneseanalüüs . just , aga rühma oma ka . et mingi rühmaraport peab ka olema , just . just , just . noh , tegelikult on ju , kui me räägime projektijuhi sellises ametis , keegi ju on projektijuht , tema ju haldabki inimesi ja vaatab , kes kui palju teeb . et tema peab ka seda tagasi pidevalt andma , enamasti tarkvarafirmades , et mingi kahe nädala on tal selline tsükkel . just , et tiimijuhi vastutus on see , jah . aga noh , seal on lihtsalt see jama , et see tiimijuht on tegelikult üks nende enda seast ja et kas , noh , kas ta suudab ennast kehtestada ja et see on päris tõsine väljakutse . aga samas , kui ta sellest läbi närib , siis ma annan , see annab talle siukse tuule tiibadesse , et . nojah , aga ütleme , see selleks ongi , ütleme , uurimistel ongi see juhendaja ka ju , keegi õpetajatest , kes ütleb , et mis need on . just , et juhendaja autoriteet peab siis seda tiimijuhi autoriteeti siis kuidagi toetama ja aitama kasvatada , just , jah  okei , aga siis mul on sihuke praktiline pisikene ülesandekene teile , et me prooviks sellesama asja kohe nüüd ühe konkreetse näite peale ära . et ma isegi ei ole ette andnud veel ühte konkreetset ülesannet , aga valige nüüd , te võite ka täiesti suvaliselt esimese ette juhtuva nendest viiest õpikust valida . aga kerige ühe peatüki lõppu sealt  see ja see ei oleks hea , kui see ei oleks mitte esimene peatükk , et see on mingi seal kuskil keskmiste seast . kerige peatüki lõppu , seal on see rühmade ülesanne . rühmade ülesanne on nüüd see , et nüüd ma ei räägi sellest projektist , vaid ma räägin sellest , mis seal kursusel toimub , selle valikkursusel , kas disain ja prototüüpimine või programmeerimine , tarkvaraarendus . ja võtke üks neist rühmade ülesannetest ja siis proovige sõnastada õpilaste vaates nagu õpilaste jaoks  hindamiskriteeriumid , mis ütlevad , et millise hinde õpilased saavad selle ülesande sooritamisest , mida nad teevad koos rühmas . Nad on individuaalselt kodus selle selgeks õppinud õpiku baasil , tulevad kohale , nüüd rühmas lahendavad ühe nendest rühmade ülesannetest ja esitavad selle . aga teie ütlete , millise hinde igaüks neist saab . see on ülesande hindamismudel  ja siis , kui teil on mingeid ettepanekuid kursuse hindamiskriteeriumide kohta , sellesama kursuse , kus te selle ühe ülesande võtsite , siis võite neid ka anda , aga ütleme niimoodi , et mind huvitab eelkõige see hindamismudel , mille eest õpilane saab 3, 4 või 5 . et mis on see tema selle soorituse kirjeldus selle konkreetse ülesande puhul , te lihtsalt valite ülesande sealt õpikust . noh , ma teen ühe näite ette . Läheme mingisuguse  võtame selle vähem populaarsema kursuse tarkvara analüüs ja testimine . ootame , kas me leiame sealt . nii testimine  võtame siit testimise läbiviimine
siin räägitakse sellistest asjadest nagu testiplaan ja on näiteid testiplaanide kohta, testiplaani template, selline vorm. Siin on testiloo näide, pealkiri e-kooli salasõnaga ta-ta-ta-ta-ta, eks ole, siis on mingi see A-B interaktiivne harjutus enesekontrolliks. Ja siin on nüüd rühmatöö testiplaani kohta. Jagage rühm rollidesse, kus üks rühma liige täidab analüütiku rolli ja teised testija rolli. Nii, analüütiku rollis rühma liige avab veebirakenduse e-kooli kott ja paneb kirja vähemalt 10 funktsionaalsust, mis seal süsteemis on võimalikud alates sisse logimisest ja kasutaja seadistamisest. Kõik kaardistatud funksionaalsused tuleb kirja panna sellisel kujul. Kasutaja saab teha mida, mille peale süsteem teeb mida. Testija rollis liikmed loovad analüütiku kirja pandud funksionaalsus ja testiplaani malli kasutades testiplaani. Nad peavad võtma siit selle testiplaani malli ja siia lihtsalt sisse kirjutama need elementid. Eeskuju on olemas, siin eeskuju võtavad ette, aga nüüd teevad selle e-koolikoti kohta täpselt samasuguse testiplaani. Ja see on see ülesanne. Nüüd minu küsimus teile on see, kuna see on koos rühmas mingi 3-4 õpilast, nad teevad seda ühes koos, üks neist täidab analüütiku rolli, teised on testijate rollis ja nad saavad midagi valmis. Neil valmib midagi umbes selle sarnast, nad täidavad selle tühja tabeli ära ja nad esitavad teile. Kuidas nad hinded saavad? Üks oli analüütiku rollis, teised testija rollis, no igas väikses rühmas, oletame, et on kolmesed rühmad, eks ole, üks analüütik, kaks testijad igas rühmas. Nii et proovige sõnastada hindamismudel, et mille eest, nii et õpilane ka saaks teada, et kui ma teen seda, siis ma saan 4, kui ma teen veel seda ka, siis ma saan 5. Teate, mis on hindamismudel, eks? Üks maatriks. Veergudes on rahuldav, hea ja eeskujulik sooritus ja ridades on siis kriteeriumid, mille eest. Te võite selle teha, ma ei tea, millega iganes, Exceliga, paperi peale, mis iganes vormis. Ja tehke seda paaris, et oleks kellega arutada, et ei peaks üksi pusima. Et tehke seda võtke naaber punti ja hakake arutama, et mis võiksid olla need ridades need sooritused ja veergudes sooritustasemed. Ma te ei pea võtma seda ülesannet, mis mina teile näitsin, te võite võtta mingist teisest õpikust mingi teise ülesannet. Just. Ühe selle ülesande kohta ja ärge, ei tee pea ka lõpuni läbi mõtlema, aga niimoodi, et ma saaks aru, et kuidas te need lahtku lööte, et õpilased esitasid ühe töö, ühe väljundi. Okei, mis on sellest, et on kriteeriumid, et igade alguses, et see ole ideena seal, aga siis need vahedusele. Jaa, võiksite proovida kirjeldada, sest vaata, seal on see trikk, et üks õpilane on analüütik, aga kaks on testijad. Kuidas see teie selles tabelis välja paistab? Või noh, see oli minu näite puhul, aga seal mingis teistes näidetes on, noh, ma arvan, et umbes samasugust situatsioonid tulevad seal ette. See peab olema spetsiifiliselt selle ülesande hindamiskriteeriumi. Jah. Teeme alguses, teeme praegu selle ühe konkreetse ülesande, aga te võite mingi teise ülesande valida, mitte seda, mis ma teile näitsin. Jah, just. Aga ainult selle ühe ülesande kohta. Kui õpilne küsib, et kuidas ma selle ülesandest viie saaksin, siis te näidate seda hindamismudelit. Näe, niimoodi. Ma rohkem teile vihjeid ei anna, aga ma tahaks näha, et kuidas, mis ideed teil tekivad.